Di bagasan las niroha dohami parhalado manomonomu haroromuna. Di bagasan kebaktian minggu tasadarion ima minggu info kapit tanggal sia Maret 2025. Jowon nama ahu jadi aliusanna maibana. Tapujima tuhata di batamar hite topik minggu tasadarion sian natumangi hoddo ro hapor seawan. Maret mahita sian buku ede nomor 14 ayat 1 dohot ayat 2. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tod di porbadia, natu mopalangi dohot tanoon. Amin. Songonon didok Tuhan Jehova, jowon nama ahu, jala alusaku maibana, saidong anakku do ibana, jupa hagogotan, paluaku do ibana, jala marmulia ibana bahenokku, sai pamahampokku do ibana sarimatua, martua do nahudul di pangodian ni natumibul i, jala namian di linggoman ni pargogo na suatu dosan, nama dok tu Jehova, haporosakku, jala partano batuaku, debatakku, marhapoh satu hodo ahu, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami saluhut para siroha, nunga ditatap ho hami bang somon, adang majua ho mangalehon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa, asa taunonna haleaon, dohot siak ni bagi, sahak rodihau na pinarsilang, saitu pahi hami marhite-hite asini roham, asa margogo hami, jala marbenget ni roha, songon anak haholongan ni rohami, diakka si taunon, asa marsangak goarmu, dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot tod di porbadia, marhite-hite hami. Amin. Mari demahita. Amen.
Niok kamu ma patik ni debata na ditotopon di minggu tasadarion ima patik patuluhon dohot lapatan na. Patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata ianggo soture dalanna aihona uhumna dosogot akka na marseneang di goarna. Dia do lapatan nii oddo ikut dehabiari rohatta debata jalaikon holong rohatta di ibana asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon manang marujar-rujaran naroa manang mangasi marhite-hite goar ni debata ai dinas tarsosa dohot ditangiang dohot dipuji-pujiat do sidohonon goar ni debata ima sahatna atong rak mangidagogo mahita tuadopan ni debata. Ali Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Mari demahita. Tatopo tima dosata tu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan para siroha na sumurung aman ni Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habang sahabadion mi manopoti jalamang nganggukon dosa nami masajojot huar sahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami naroai dang huhalholongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa toddi nami dohot nasa gugu nami nang dongan nami dang doson diri nami hubain hami dibahini tamado rimasanmu jala uhumammu hami tuhamatean saleling nileleng nai alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagodangi mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangulu hami dohot alani goarmu nabadiai ale Tuhan saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin.
Tabegema baga-baga taringot tu hase saan ni dosa. Satokit do hutadikon ho, alai papungupungok kumahomuse, marhite-hite akka asini roha godang, tagan diparpiar ni muruku, hutabunihon bohikku satokin maradopon ho, alai marhite-hite denggan basa saliling-lilingna, asiaku ho, ninna Jahoba sipalua ho, hasangapuma di debata na digijang. Amin. Mari demahita. Epistel turpuk di minggu tasadarion, ima natar surat di Ester bidu 5 mamukama sian ayat sada sahatu ayat walu. Ester bidu 5 ayat sada sahatu ayat walu tajahama marsika soring. Basar pajakon ni rajai disi. Tole patulu arihon marpahean harajau Masyester jala jongjong di alaman perbagasan mardonokon jabuni rajai. Todong ni jabuni rajai tahe alai hudul di bagasan di habangsa harajau nai anggo rajai di bagasan jabuni rajai. Todong di pitu ni jabui. Jadi dudi ida rajai si Ester Jolmani rajai, jongjong di alaman, lomo marohani rajai marnida si Ester. Laos disudukon rajai matu si Ester tukot harajaun sere na di bagasan tanganna. Dungi di pajonok si Ester ma, laos di jama ma ujung ditukot harajaun. Dungi ninna rajai ma tunasida, ahado nahurang diho ale Ester. Jolma ni raja, jala ahado na pinangido ni roham, saha rodi satonga ni harajauni, ikon lehonoku doi tuho.
alaini nasi Ester ma, molo tundeng dan di rohani rajai, sai Roma rajai rap dohot si Haman, sadarion tu pangalaon namun pauli di ibana. Dungi ninna rajaima, harusilu ma dokkon hamu si Haman, pasauton hatani si Ester. Jadi dungro rajai dohot si Haman tu pangkalangon na pinadiri ni si Ester. Makuling marajai mandok tu si Ester, Dusog rohana minum anggur, ahado na pinanido di roham, ikon lehon do itu ho, jala ahado si hol ni roham, ro di satongan ni harajauni, ikon pasauton do. Jadi ninna si Ester ma mangalusi, pangidoaku doho sihol nirohaku oddo. molo asini rohajai marnidaau, jala molo dengkan di rohani rajai mangalehon pangidoaku, do pasogu sihol ni rohaku, sai Roma rajai rabdot si Haman, tu pangalangon nahu pauli dinasida, jadi marsogok mabahenoku hobar tu hatani rajai. Ima sahakna, martua do halak na tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Mari demahita. Tidak koma hapor siaw tai songon nahina tidak kon ni dongata sahapor siaun disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria naga-bega siat tonde borbadia andorang suhabubuhan ido tuhata natumaun na bernit di panguhuman ni silatus nama detar padal ibana di hau pinor silang na tuat na toru di tanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau gundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani isi mai bana pai mamulak sukut tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho namate au porsea piton di borbadia jaladong sadahuria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia doho dihasisani dosa doho dihatai namandok mulak mangulu sukut daging ni halak naung mate doho dihanguluan na sora suda. Amin.
horasma dihita salhuna. Tapi kimajo titing namar ragam di mingguta sadarion Minggu Info Kapit sia Maret 2025. Selamat hari Minggu ma di pasahat turiata tuhamu. Amanami dohot inanami dabaruro marminggu di agabe pekabaru. Tua debatama nama dongane hita di parsaurata di Minggu sadarion. Nah seorang, nah di hari Sabtu tanggal 1 Maret 2025, nunga di basa-basa tuhatta sada dana bawa di keluarga ni amatta, Ronald Ihud MT Manulang, tubuni natai Elprida H. Boru Sitanggang, maringanan di jalan Barau-Barau, sektor Pengayoman, ipasdo dak danahi suang songonina torasna. Nah dari Minggu tanggal 2 Maret 2025, nunga di basa-basa tuhatta sada dana boru di keluarga ni amatta A. Sitorus tubuni natai S. Boru Siburian, maringana di jalan Sido Mulyo nomor 5, sektor Padang Bulat 2, ipas doda danaki suang songoni nanga torasna. Ruas napida mamuka Minggu sadario tanggal sia Maret 2025, nunga pida ruas ni HGBP Pekanbaru, keluarga ni amatta Guru Darmot Sitopul inatai Florida Bor Simajutak, rabdo sadaya nakon nasida. Nama ringanan di jalan Hang Tua nomor 30 komplek Gereja HGBP Pekanbaru. Bidda tu HGBP Sibaruang Mandailing, Resort Ae Bingke Mandailing. Ruas Namoding. Nah di hari Senin tanggal 3 Maret 2025, nunga marujungulu hala inatta Elida Rosdiana Boru Marpaung, tutu umur 63 tahun, nama ringana di jalan Kutilang nomor 4 sektor Padang Bulat Tulu. Dia puli tuhatta masudi keluarga natinadikon na. Suara Koinonia, Pakobasion. Minggu sadarion tanggal sia Maret 2025, inata Padita Donda Simajutak MTH Padita Resort, Makobasi, Pama sumasuon ni situa di HGBP Jalan Segar, masuk pukul 10.00 WIB. Padidion Nabadia, di Minggu sadarion tanggal sia Maret 2025, di Patupa Huriat tado Padidion Nabadia tu poso-poso, toropna opat halak, sada bawa dohot tulu boru. Rapot koordinasi Ketua Dewan dohot seksi. Di hari Senin tanggal 10 Maret 2025, rapot koordinasi Ketua Dewan dohot seksi maringanan di konsistori dimulai pukul 10.00 WIB. Pinangido ma tu sudi Ketua Dewan dohot seksi lau madohoti rapoti. Pertanyaan forum Paropuan Resort HGBP Pekanbaru. Di hari Senin tanggal 10 Maret 2025, pertanyaan forum Paropuan Resort HGBP Pekanbaru, maringanan di HGBP Tampan, masuk pukul 10.05 WIB. Pinang ngidohom ma tusudi Paropuan ni Huriata asaria madohoti pertanyaan ni. Dress code baju hijau. Seksi lansia. Di hari Selasa tanggal 1 Maret 2025, senam osteoporosis, masuk pukul 07.00 WIB di Julu ni gereja, marpahian baju olahraga warna biru. Papungu Tupak tanggap bencana. Di hari Minggu tanggal 10 Maret 2025, tapatu pado Papungu Tupak tanggap bencana lau mengurupi ruas ni Huriata nahona bajir doho ruas na adong di distrik 22 Riau. Tapasaha mai rap dohot pilihan paduahon. Evangalisasi Kor Seksi Paropuan. Lau mendukung program kerja Seksi Paropuan HGBP Pekanbaru tahun 2025. Patupa kunjungan gereja tu HGBP Batam Center Distrik 20 Kepri. Di Minggu sadarion tanggal sia Maret 2025. Seksi Paropuan Huria Patupahon Evanggalisi Kor dung sipul permingguan di pukul 7.00 WIB, pukul sia 00 WIB, pukul 11.00 WIB,
pukul 17.00 WIB, Lasmaro Hatta, Manupahi. Bantuan dana pembangunan HKBP kedataran Resort Lawe, Sigala-gala. Di Jalo Huriat terus surat sian HKBP kedataran Resort Lawe, Sigala-gala, Distrik 12 Tanah Alas, ima proposal Ninasida, namangido bantuan dana lau membangun rumah dinas dohot renovasi gereja. Ia dalata lau mengurupii marhite namanuhor kopi gayo sian Tanah Alas, Aceh Tenggara, nabinuan ni calon Padita Hendra Siobing STH, argana 100.000 per peks. PHD Gabungan Seksi Paropuan Huria. Di hari Senin tanggal 17 Maret 2025 pukul 15.00 WIB di Patupado PHD Gabungan Seksi Paropuan nama Kasuhuton Sektor Pengayoman Jalan Apatu BG Ukur Paropuan Sektor Pengayoman Sektor Onerejo Baduan Suara Seksi Paropuan Huria hina Kamis. Tajalo do surat sian Huria Kristen Batak Protestan HKBP Distrik 22 Riau. Tona Sinode HKBP Distrik 25 tanggal 3 tanggal 4 Maret 2025. Madapoton nani haulongan sudi ruas dohot perhaladu Huria Kristen Batak Protestan Distrik 22 Riau di ingatan Nabi. Asiniro hamadi hamu dohot damina siat de bata amat tai. Dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhat tai. Amin. Tapuji matu hatta ala nidengkan di basana napatu pahun Huriana HKBP Distrik 22 Riau patu pahun Sinudi Distrik di hari Senin dohot hari Selasa tanggal 3 tanggal 4 Maret 2025 nama ringanan di Hotel Puraya Pekabaru. Ni dohotan ni 127 halak sian 200 ada ruas ni Sinudi Distrik Natinagam ro 90%. Tusudi distrihi. Dibuai do Sinode distrihi marhite pertangyangan. Dohot na ulaun na badia. Lau pabor hatton. Sudi ruas ni Sinode distrik marpasirang guton. Aka siata di Sinode distrihi. Hatan itu hatta naman dongani perdalan Sinode distrikon. Imana nienet sian Roma 12 ayat 2b. Gabe baru mahamu. Dung muba pikiran muna. Doh subtema pebaru padan parange hasomalan dohot atauon ni pangula dohot ruas na institusi ni HKBP obar tuhatan ni debata jala di bagasan panugunuguon di todi porbadia lau patuluson HKBP gabe pasu-pasu tu sadok portibion imana gabe hujahan dohot tema ni tahun transformasi HKBP 2025 marhite turpokon diarahud do sudi ruas ni Sinode asa di bagasan parstitutuon marparukilhon sudi program dot anggaran HKBP Distrik 22 Riau tahun 2025 asa obar tuna nihirim ni tahun transformasi HKBP anggiat tadi nama hamubaun nadinggan di tengah-tengah ni Huria marhite pakobasion ni sudi parhaladu ruas do institusi ni HKBP hamubaun na nihirim mabuan hamuliaun ni goar ni debata. Talas sedo nang denggan bahasa ni debata nang patauan HKBP Distrik 22 Riau menguruti ulaun pakobasio di tahun 2025. Obartu laporan ni amata preses dohot berdahara distrik nunga merdalan aka program dohot anggaran di bona ni tahun 2025 di bagasan haulion. Tahirim do sudi program dohot anggaran di tahun 2025 bui terrealisasi. Alani nunga dipabaki tim transformasi lau mengurupi patulusan program di tahun transformasi yon dalata pahebakon aka ulauta nomor domu tu penata layanan database dalam dumenggan do rencana relokasi kantor distrik marhite naung dipabaki tim transformasi i tahirim do bui mulayota tahunon rencana pembangunan kantor distrik Dung Jolo Denggan disusun erabena alasahat tutikyon
HKBP Distrik 22 Riau memakai fasilitas ni HKBP Pekabaru DP. Salani di bagasan asa daun ni rohado peserta sinode distrik mendukung programon asa anggiat tulus di bagasan tahunon. Jala laos di bagasan sinode distriki nunga terpilit sahalak pedita doho sahalak situa manggohi jumlah nih anggota MPSD di regional sada ima padita Japati na 70 STH MPD padita HKBP Resort Rumbai doho situa MS Yahan SP HKBP Resort Tangkerang laos di sinode distriki di patupa pelantikan nasida rap dohot kabit koinonia padita Dunda Simajutak MTH dohot beda hara distrik situa doktorandus Gaya Hutasoit MPD tatang yakom manasida asa margugo lau makubasi ulaun pajauon na jalasson rohado nang pasituon ni peserta sinode distrik marhite kelompok nama bahas taringot tu analisis sosial diaka na masa di distrik dohot diaka uria marsada-sada asa tong boy patupaon ini uriata akadalan nadinggan lau patureturehon uriata uhut patoguon haporsiaon ni ruasta mangadobi aka hamajuon di partikianon. So nima pinasa tonan sinode distrikon saya di pada gogoi jala di pas di patawa mata de bata mahita saluhuna lau patuluson haputusan di sinode distrikon asagabe pasu-pasu do las niroha di tonga-tonga ni huriata. Pekabaru 4 Maret 2025. Reses HKBP Distrik 22 Riau Padita Handibe Lubat Tobing MTH tertanda tangani. Huria Kristen Batak Protestan HKBP Pia Raja Tarutung 7 Maret 2025 nomor 240 L08 Tolu Romawi _2025 hal lulusan pendidikan teologi yang akan menjadi pendeta di HKBP. Kepada yang terhormat seluruh jemaat dan pelayan Huria Kristen Batak Protestan DP Pendeta Resort di tempat masing-masing. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah, Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu semua. Pada saat ini, jumlah lulusan perguruan teologi dan yang sedang dalam perkuliahan pada perguruan teologi yang diakui oleh HKBP yang akan menjadi pendeta di HKBP sebanyak kurang lebih 1.300 orang. Oleh karena itu, rapat preses tanggal 10 sampai tanggal 12 Februari 2025 dan Majelis Pekerja Sinode tanggal 24 sampai tanggal 26 Februari 2025 telah memutuskan bahwa untuk sementara mulai dari tahun ajaran 2025/2026 calon mahasiswa yang direkomendasikan oleh HKBP untuk memasuki perguruan teologi yang berencana untuk melamar menjadi pendeta HKBP hanyalah ke STT HKBP dan STFT Jakarta dengan kuota yang ditentukan oleh pimpinan HKBP. Kebijakan ini sangat penting untuk dipertimbangkan oleh seluruh warga jemaat dan pelayan HKBP yang berencana mendaftarkan anaknya ke perguruan teologi selain STT HKBP dan STFT Jakarta. Demikianlah pemberitahuan ini disampaikan kepada seluruh warga jemaat dan pelayan HKBP. Teriring salam dan doa Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST tertanda tangan. Suara diakonia ulang tahun. Tusudi ruas ni Huria nomor ulang tahun. Area tutubu dohot ulang tahun Pardonga Saripeon Parbagason sian ari tanggal sia 1 tanggal 15 Maret 2025 Parhalado HKBP Pekanbaru Pasaton selamat ulang tahun. Hatane debatasian Efesus 3 ayat 20. Alai tarpatu paibana do adullu mobi sian natapangido manang tapi kiri. Obar tua gogon nama korhot di bagasak kita. Jemaat na sakit tatangnya kema ruas nuriata nomor sahid di rumah sakit doho nadi jabu
songon natar surat na dititingon anggia ma di daun itu hata par sahiton nasida mengenai keuangan rak mahita mamereng di stensilan songon ima titing di minggu tasarion Tuhan ma nama masuk hita saluhuna horas madihita sudina. Tunggal honau na jauh-jauh
Mare demahita uhut tapasahama pelean sadaa do sadabe.
na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas, selamat hari Minggu madita saluhut na manginang. Huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, turpuk jamita di minggu ta, di minggu info kafit, imana tarsurat di surat ni Apostel Paulus tuhuria Rom, ima di bidu 10, mamukamai sian ayat 10 onom tolhas tu ayat 20 sada. Tapai tihut ma manginang di bagasan rohat tabe songonodo didok disi. Alai dang sude mangoloi barita naulii, ay ninna si Jesaya do, ale Tuhan, tung i sema makaporseay jamitanami, asa siya na tumangihod do roha porseaon, ia panangihoni siyan hata ni Kristus do. Alay omma dohonoku, dang dibege huroha, nunganian, nang tolhas do soarana tuliat portibion, jala rodi suhi ni tano odo baritana. Alay hudok muse, dang mangato Israel disi, parjolo si Musa madok, pinggilok kumahamu, mangiburu mida naso bangsohian, paheheyokku rimas muda mida bangso naoto. Humdo si Jesaya madok, akan naso mangaluluyaw, ido nadapotan. Nong gabi patar doaw di aka naso mangusoyaw. Alay tu bangso Israel do didok. Mani patari. Hupahir bang tangakku. Tu bangso naso mangoloy. Jala namanggaga. Ido sahatna. Hurian na hinaholongan namang inang di partikian wengon torop dohalak napuna kesempatan laho manangihon barita nauli. Pada saat ini, zaman ini, banyak orang mempunyai kesempatan untuk mendengarkan firman Tuhan. Ale torobdo naso mamake kesempatan ini, torobdo naso mamake partikiani dohot dinggan. Jala torobdo pe namanulak, manang naso porsea amanginang tu barita naulii. Mulo tabireng, ragam do tutu responi jolma tu hatani debata. Torop do na olo porsea yang mau percaya, ale torop do nang naso porsea manang namanulak hatani Tuhani. Memang amanginang adong do kebebasan di jolma, adong do kebebasan di setiap kita laho maka porsiai manang manulak hatani debata. Alega nubdo jolma mempertanggungjawabkan pilihannya. Alay taingot maya manginang. Manang songo dia pajakono ni hita jolma di hatani Tuhani. Tuhan memiliki pengetahuan yang menyeluruh.
Tuhan mengetahui tentang respon setiap kita, setiap orang akan firman-Nya. Nang pegodang na manulak, nang pegodang na soolo porsea, alaya manginang maragam na boy patupahon ni debata, asa sahat barita na ulii, tu sadok portibion. Alanima dihamusa luhut na ama nami nang ina nami na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus, nakino nga tabege buni ni tiktingi. Di minggu tasadarion ima minggu info kafit ate. Minggu info kafit lapatan na jowon na mahamu. Pernyataan ni debata doi amanginang tuhita. Nama dok jowon na maaw. Laho patuduhon holong ni rohana tu nama jow guarna. Tu nama pos ni roha tu ibana. Marhite minggu tasadarion, minggu info kafit. Disungguli hita asa ringgas hita majow Tuhani. Marhite minggu info kafit sadarion namanginang dipapatar. Say alusan na do, say alusan ni Tuhani do. Halak na ro majow dohot mangido tu ibana. Songo natabege nakin. Ede pujian kor amati berias satiamang. Jauh-jauh tu Tuhani. Jadi ido na ginorahon na di minggu ta sadarion minggu info kapit. Dihamu ama nami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. 410 tahun na salpu tepat na diari 31 Oktober tahun 1517 di Patupa Dr. Martin Luther do gerakan reformasi laho patotahon poda ni huriai. Nungalipe poda ni huria ditikii. Ala didok malua do jolma sian dosana marhite-hite pambahenanna. Jadi marujaho doa manginang tutur pukta sadarion. Akhirnya di surat ton Martin Luther ma 55 dalil laho patupahon poda hapor siaon huriai. Pangibulan ni poda ni si Martin Luther mamadok ima na parjolo sola gratia namar lapatan asini roha sabingdo haluoni. Jalaha porsion sabingdo ima sola fide dalan majalo haluoni. Jalaha porsioni tubuh di roha marhite-hite na manjaha bibel ima na didokna sola scriptura. Sola gratia, sola fide, dohot sola scriptura. Alanima manginang diodolhon si Paulus do diturpukon asini roha dohot halo ni jolma jaloon marhite hapor siaon dada marhite na mangulon patik songon na pinaudahon di halak Jahudi. Jadi malua do ganup nama jou guar ni Tuhani ninna diturpukon. Halo do sita-sita ni jolma. Molo tabiring di partikian nuengon na manginang haluaon ima sita-sita ni rohani jolma. Malua ibanasian hapogoson, malua ibanasian hamatean, malua ibanasian parukilon, malua ibanasian halojaon manang persahiton, malua ibanasian penindasan. Alai tabiring mamanginang laho mangeahi haluoni dilulijol mado ragam ni pangurupi. Dilulijol mado segala cara. Bahkan olodo terjadi gabe menyiksa tu dirina. Olodo gabe diula mardatu. HP
dang jupang haluoni. Dihamu anami inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Di Bibelta di turpukta sadarion di dokdo di ayat 10 sia. Dang mangato Israel disi. Adakah Israel menanggapnya? Lapatan na di sia manginang dang peduli Israel disi. Mereka menolak mentah-mentah hatani debata. Mereka tidak percaya akan firman Tuhan. Mereka tidak percaya kasih karunia Allah ada di dalam Kristus Yesus. Alani ima manginang digogohon apostel Paulus marbarita nauli tu bangsona asing. Asa anggiat lam tutoropna akka jolmai laho manjakon jala makaporseai Tuhani. Alani ima diamu amanami nang inanami saluhutna. Marhite turpukon disuruh dohita. Asarade hita manginang manangihon hatani debata. Marhite turpukta di bagasan tikyon na manginang dipaingot tita dadaholan sekedar nama bege hatani debata. Mari kita lihat amanginang. Ay gudang dohalak nama bege hatani debata alai dang ditangihon. Akhirnya apa yang terjadi dalam kehidupannya manginang? Godang dohalak yang nama begi hatani debata alai dang ditangihon. Yang terjadi dalam kehidupannya akhirnya ringgas ibana beribadah alai ringgas dotong ibana marbada. Ringgas beribadah alai ringgas dotong makatatai donganna. Ringgas ibana mabege hatani Tuhani mendengarkan firman Tuhan. Alai rajin manang ringgas dotong ibana mangalo natorasna. Jadi kalau kita renungkan dan menginang dalam kehidupan kita ini, kita ternyata hanya fokus pada penyembahan, pada puji-pujian kita. Tapi kita tak mau fokus mendengar Tuhan berbicara. Godang do nama bege hatani debata alai dang ditangihon. Itu yang terjadi amanginang. Atau kita hanya menuntut Tuhan mendengarkan puji-pujian dan doa-doa kita. Tapi ketika Tuhan memberikan berkat, menyampaikan berkat itu dalam kehidupan kita, kita lupa kepadanya. Kita hanya fokus pada lagu pujian kita, tapi kita tidak mau fokus mendengarkan Tuhan untuk berbicara. Itu yang terjadi amanginang. Ada pepatah mengatakan seperti ini. Jika berbicara adalah perak, maka mendengarkan adalah emas. Jika berbicara adalah perak, maka mendengarkan adalah emas. Dihita akka halak batak pea manginang sasitongna adong do akapoda taringot ima tu nama bege manang na manangihon. Tadi saya katakan jika berbicara adalah perak, maka mendengarkan adalah emas. Dalam kehidupan kita halak batak tong do adong puda ima taringot tuma bege manang manangihon. Adong do upama songono na manginang na ulo mabege do na olo si begeon. Na ulo mabege do na olo si begeon. Iupama dihita halak batak. HP sebagai contoh natabotoon soolo mabigi. Saya nang begio do hatanaon. Ketika dia berbicara harus kita terima.
molo di parapoton majoa manginang tabereng. Dang boy di ida ibana menganggur mikrofon. Mamitor di soro do mikrofoni. HP sonadia nadidok nai. Jalana olo doi muse nunga didok donganna losido muse diulangi didok. Jadi contoh maun didok ibana majadi kadongan dang go manang dang gajang be dohonokku jepek na maun alai martal-talit ma na dipasahat dang gajang nakin didok jala didok ibana nakin nga gudang akadungan naman dokon alai tongdo didokon. Itu yang terjadi amanginang. HP nunga dipaingot moderator molo nunga didok dong anakin unang pola be didok. Alai ima manginang satu sifat manusia. Dia mau menunjukkan ikon hata naido na dibege. Ikon hata naido na tulus terjadi. Tetapi dia tidak mau mendengarkan orang lain. Alani ima dihita saluhut nama nami nanami rikotdo manangihon. Rikotdo mabege. Penulis Amerika yang bernama Brian Hemgill mengatakan seperti ini. Salah satu di antara bentuk hormat yang paling tulus adalah mendengarkan apa yang orang lain katakan. Salah satu di antara bentuk hormat yang paling tulus adalah mendengarkan apa yang orang lain katakan. Ido didok menginang. Alani ima dipaingot hita sian terpukta di bagasan mingguta sadarion. Molo didok manangihon hata ni debata namar lapata doi dilehon rohanang pikiran na laho maparohahon dicermati jala mian di bagasan rohana los diulaho mai. Unang sembarang IBG hatai alaidang diulahon. Jadi halak nama nangihon hata ni debata. Ikon say di parohaon. Jala ikon miad doi di rohana. Dakola namanginang masuk sian habirang haruar sian siamun. Dakolan mamolus swadong natinggal. Alai ikon say mian jala dirimang-rimangi. Jala marparbue mai di pardalanan ngoluta. Alani ima diamu saluhut na manami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus taida ma di partikiano na manginang nung ngalam torop na halak na soolo manangihon barita na uli. Umlomodo jolmai manangihon suara ni portibion. Halak Kristen do ibana alay dang di hari koton hatani di bata marhite-hite parsaoran di parminggoni. Manang rodo ibana nian tu bagas joroi. Rodo ibana nian tu parminggoni alay sikapna dang di pataridahon di bagasan parsitutuon laho manangihon barita naulii. Ya doa manginang di sadahuria tung torop akar remaja naposo bulung haruar saleleng parmingguon gabe lamar meam laho ibana turuar. Na asing musena adong doa ka amaon na haruar lao marisap.
Adong musena sibuk dengan hemponan. Holana hemponon. Ibereng burju, ringgas, majaha bibeli, majaha ayati. Alai ternyata na adong do na dibereng asing ni hatani Tuhani. Adong dope na maodok-odok. Adong dope na maranganangan. Di ida do pamatang na do di bagas joro alai rohana mapar do ya manginang tuaka ulau na asing. Tanpa disadari ya manginang mulo adong dope na songoni na tardok doi manulak hata ni debata do hita disi. Kita tidak memberikan hati pikiran kita seutuhnya kepada Tuhan. Dibegedo hatani Tuhani alai dang ditangihon. Datung gabe boy amanginang dinggan tatangihon barita nauli molo soni do pangalahota. Seperti yang saya katakan tadi amanginang, kita hanya fokus kepada penyembahan pujian kita, tapi kita tidak mau fokus mendengar Tuhan berbicara. Seholana menuntut dohita di tangyang tai mangidoan. Tetapi kita lupa dari mana berkat manang pasu-pasui berasal. Alani ido manginang dipangido tuhita dada holan sekedar manangihon. Tidak hanya cukup untuk mendengar, ala ikon dileho dosa dok roha nang pikiran laho manangihon hata ni Tuhani. Nang songoni dihamu manami nanami natoras naneng mabuan ya anak kota madohoti pandidian nabadia di minggu tasadario namanginang ate. Ano nadong doto lu suku-sukun jalang amar guru hita di hari nang salpo. Salah satu pertanyaan manang sukun-sukunian non olo dohamu mamodai anak komunai asa diboto nasida hatani debata. Alani mahamu amanginang huji majohamu mabuka bibel tai di buku 5 Musa bidu onom ayat onom dot ayat pitu. Buka hamu maju amanginang buku 5 Musa bidu onom ayat onom 1 ayat pitu. Secara khusus tunatoras naneng mabuan yana konna atau di Alkitab Ulangan pasal yang ke-6 ayat 6 sampai ayat yang ke-7. Ngadapok muna manginang asa rapta jaha. Di buku 5 Musa bidu onom ayat onom sahatro di ayat pitu. Ngadapot amanginang 5 Musa bidu onom ayat onom dot ayat pitu rapta jahama secara khusus natoras 2 ya jala ikon parateateon muna luhut hataon manang mardalani ho di pardalanan manang laumu dopeho. Ya. Ikon parate-hati muna do luhut hataon akan nahutonahon tuho sadarion. Ikon gogoon mu do mangajarhon akai tuaka anakmu. Jala taringotanmu akai molo hudul-hudul ho di bagasa jabum. Manang mardalani ho di
di pardalanan, manang lau modo peho nang dung hehe muse. Aku akan perintahkan kepadamu pada hari ini, haruslah engkau perhatikan, haruslah engkau orang tua mengajarkan berulang-ulang kepada anakmu dan membicarakan. Apabila engkau duduk di rumahmu, apabila engkau sedang dalam perjalanan, engkau berbaring, dan apabila engkau bangun. Idua manginang na dipaingot tuakan toras. Ikon gabe bagian nasotar sirang doon. Mangajar hon taringo tuhatan ni debata. Tuaka iyan ako muna. Ajarkanlah anak-anak kita manginang cinta kasih akan Tuhan. Ajarkanlah itu sejak mereka dini, ketika mereka masih kecil sampai mereka dewasa, berulang-ulang. Karena semakin maju, semakin berkembang zaman ini manginang, besar sekali tanggung jawab orang tua yang harus kalian hadapi. Salainai molonatoras ikon gabe tiruad do teladan dia kaya nakona. Atong say dipargogoi di pasu-pasu Tuhan mahamu manginang. Biarlah anak-anak kita mengerti akan cinta kasih Tuhan. Karena itulah merupakan jaminan kepada kehidupan mereka. Atong gabe natoras namar sahala mahamu lahu mangajari aka iana kotai. Jalai buribur magudang makayana kotai di bagasan asini roha nasian Tuhani. Alani ima Tuhata nama masu-masu hita. Amin martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pardenggan basa para si rohana sumurung. Moliate marohanami tuho ale Tuhan. Syalahodo namandongani hami marmundu muduok kami. Mangaramoti di sadok pardalanan ngolu nami. Tarlumobi maale Tuhan di parsoran nami. Marhite-hite parmingguan nami di tonga-tonga huriam. Tung macelas dorohan nami. Di nama muji pasangapon guarmu nabadiai. Moliate maale Tuhan di hatam. Macai takas do manungguli hami ganup. Di nama dalan yak karyari ningolu nami. Leon matuhami Tuhan hadamion dot hasonangan marhite-hite di nahutang yok kami hatam nabadiai. Porsea hami ale Tuhan. Jala urupi mahami. Pargogoi hami laho mangulahoni. Tungale Tuhan manang ICP na manangihon hatam nabadiai. Say martabataba maha porsyona sida saluhut na. Jala gabe parsidohot mahami ale Tuhan. Laho mamaritahon baritam sa hatu ujung ni Portibion. Asalam torop bilang anak kana Porsea na manguloy ho ale Tuhan. Na satia mangulahon lomo ni roham. Ale Tuhan debata amanami martangyak kami Tuhan. Tuaka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Manang di bagasan pemulihan. Apeho matanganmu nabadiai, pasupa sumale Tuhan, pamalupon nasida. Akaruas ni huria male Tuhan na di bagasan marsak, natarilu-ilu, nang dia karuas ni huriam, natongon di bagasan tikyon hona bencana banjir, manang tanah longsor di piga-piga inganan. Mangido hami gomos tuado pamu nabadiai Tuhan. Saya puli manasida, pargogoi jaladongani manasida, mangadopi nama saon, asa lamtang haporsyon nasida Tuhan. Nang dihami saluhut na, akar ruas ni huriam, saya jari mahami ale Tuhan, mangulahon aka ulon nami, parkarejuan nami, asa denggan hulok kami, hobar tulomoni roham.
Pasu-pasu masa luhutna, lehon hagogoon hahipason dia kamanami inanami, laho madalani akari ningoluna, mangalului narikot diganup keluarga. Ale Tuhan debata amanami, martangia kami Tuhan, di amanami inanami natoras, nanaing mabuan akayana konna tupad didion nabadiai, pasu-pasu manasida ale Tuhan, asagabe natoras namarsahala nasida, laho mangajari akayana konna di tonga-tonga keluarga nasida. Jala pasu-pasu masude Tuhan akayana konna pinalumehon mi di tonga keluarga nasida. Imbur-ibur magodang matuhan di bagasan asidot holong ni roham. Moliate male Tuhan. Saat dihoma daging nang to dinami saluhut na. Jala sisa madosa nami. Marhite Yesus Kristus. Saut ma lomo ni roham. Amin. Maret de mahita laos tapasahap ma pilihan napaduaho. Sono
Masuk mahita manginang tu acara namangihut padidion nabadia tu akayana kota. Tapuji Tuhata marede sian buku ede nomor 146 ayat 1 ayat 2 di ayat 2 non jongjong ma akana toras. Martangyang mahita. Aleama namina di Banua Gijang naro dohami tu jolom mabuana kadak danakon. Saya si maroham jalo manasida gabe ianakonmu. Pasu-pasu jalapar gogoi manasida mangiahi hangoluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atau kamu akadongan nama buan dakdanak si didionon. Tangyok kamu mahatani Tuhan Yesus Kristus. Laho mahamu tuliat portibion ninna madok akasisianna. Podai hamu masalut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan guar ni debata ama. Dot anak dot tod di parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahuto nahoni tu hamu. Jala ingot ma. Sai donganokku dohamu ganupari rasi rasa roajal ni hasianganon. Manang ise naparsea dot ni didi dapotan hangoluan. Alai nasoporsea hona uhum sogot. Tangyok kamu madot hata natar surat ni si Markus. Adong maaka nama buan dakdanak itu Tuhan Yesus asa dijama. Alai dipicang akasisian naima nama buani. Jadi dung diida Tuhan Yesusi sugu marohana didokma luas samuma dakdanaki rotuau unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajao ni debata. Natutudo nahudok ko tuhamu manang isepe anggo sosongon dakdanak ibana majalo harajao ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akadakdanaki dia pehon ma tangan natu nasida mamasu-masu nasida atong hati dakon hamu majolo hapor seaut tai. Atong alusi hamuma hata nahusukunon naparjolo di pangido hamu don waing
didion akadak danakon tu bagasan ni hina porsion muna alusi hamuma. Napaduahon beha na olo do hamuma modai iana komunaon asa diboto jala diihuton nasida hata ni debata dok hamuma alus muna. Napatoluhon na ulo do hamumar suru nasida tu gereja doho tu parguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusi hamuma. Atong tapasat manasida tu debata marhite-hite padidion nabadia. Ale Carla Olivia Hutagalun Udi di maho tu bagasan guar ni debata ama doho tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guar ni to di parbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan debata maho di habomotmon tu bagasan harajau ni debata salileng-lileng na. Amin. Amang geser sini. Ale Gevariel Maruli Silalahi Budi di maho tu bagasan guar di debata ama doho tu bagasan anak na Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guar di to di parbadia. Amin. Kita mah. Saya diramoti Tuhan debata maho di habogotnon bagasan harajau ni debata ro di salileng-lileng. Agak mundur ramanginang. Oke. Pegang kepalanya Maya. Alfania Grace. Maju lagi nih. Ale Alfania Grace Sinaga Udi di maho tu bagasan guar ni debata ama doho tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guar ni to di parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobotnon bagasan harajau ni debata ro di salileng-lileng na. Amin. Munduran dikit amang inang. Inang sini. Sebelah sini. Ya, rapi kita ya biar difoto. Ya.
Dela, Siregar, Didi Maho, tu bagasan guar ni de bata ama. Doho tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guar ni ton di parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho di habomot mon, tu bagasan harajau ni de bata ro di saleleng-leleng na. Amin. Tetap dojong-jong di tempat natoras, martang yang mahita. Ale Tuhan debata marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, nungau pasat hami akadak dana kotuho, jala di jakoko dona sida gabe anak komu marhite-hite padidion nabadiai, asa masuk tuhurian yala Kristen nasida di tanoon, jala gabe panean di hangoluan na saleleng nileleng na. Asi maroham dohot dia kanatoras ni dak danakon. Saya pargogoi jala ajari manasida manogunogu dak danakot tuho. Asarap nasida taruli dia ke arta ni harajaumu. Amin. Jongjong mahita salut na manginang. Tapuji matuhata marede. Sian bukuede 147 ayat sada. Tangnya kon ma peleata. Ale di bata amanami na di banua gijang hodo haroroani saluhut silon lehon na denggan dot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masianan leon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhase ang hami peleanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tongan di huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalamu tada hami godang ni silon-lon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mau lihate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, leon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Oh
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batamabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaorhon ma damina tuto dimunabe. Hora selamat hari Minggu ma dihita manginang. Unang pitor mulak kita manginang. Kabering maju akainaon dinalaho mangedeon ede pujian.